mơ̆n. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, anai mơi mơ̆ng thơ đĭ, mơ̆ng čar, lŏn čar Thái Lan. Jrai anai brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng thơ ră anai yua kơ Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta ƀôn sang. Anai kâo mơ̆ng thơ. Yua lĕ kâo, anai Yuan lĕ, đa ƀing Jrai ƀe ta lĕ. Anŭn mơ̆ Yuan lĕ tuyên truyền, lĕ tuyên truyền mơ̆. Kâo ƀuh Yuan ngă kơ ƀôn sang yơh. Čăm ƀôn sang yơh. Ngă ƀôn sang anai yơh tơm brơi tơm dih anŭn. Yơh hĭ Thanh, kâo lĕ dŏng mơ̆ kơ hĭ Thanh anŭn. Hĭ Thanh nao anai ngă ñu lĕ. Čuk ƀô ƀôn anŭn lĕ anŭn mă adih. Anŭn adơi kâo kơ. Lĕ anai dŏng čăm anŭn. Anŭn mă meo kơ. Lăm lĕ mơ̆ tơm brơi tơm dih mơ̆ mơ̆ng thơ kơ anŭn. Sơn, Nam Sơn anŭn. Ngă adơi kâo kơ ngă. Anŭn ngă kông ñu, 2 blan. Prăk jing ƀu brơi ôh. Čang brơi mă blan. Tui ñu dŏng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Lui wai mă lŏn ta lĕ. Lui wai dŏ kơ plơi pla ta lĕ. Lui wai mă krư̆ met wa khŏm tuan ayŏng adơi ta lĕ. Lui wai mă hlô mơnơ̆ng kem tâo ta. Lui wai mă phă anŭn čư̆ seng ta lĕ. Ĕp plư ƀôn sang ta lĕ anŭn ta yơh. Hrăp lĕ đa ñu sĭ ƀơi Ả Rập Xê Út. Sĭ plư ayŏng adơi ta nao ƀơi Bình Dương, Đồng Nai. Ngă kơ ƀôn sang ană plơi pla tơl pô lŏn lĕ yơh, ƀu jŏng tơngan lĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ kơ čang thơ đĭ mơdah đĭ, brơi kơ ƀôn sang thâo ƀuh, thâo mưn, thâo huĭ. Lĕ ƀing ngă kơ anŏ Yuan thâo djru brơi. Ƀơi lĕ Yuan ngă kơ anŏ Jrai ƀe ta anŭn mơ̆ hrăm ar đàng hoàng anăm mơdah anăm anai lĕ lĕ anŭn. Quay phát đi trực tiếp lĕ anŭn. Công an kơ trốn nă. Wơ̆t ƀing Y Tương, wơ̆t ƀing Y Trit. Ƀă să anŭn. Kơ ƀing Y Nhă hă anŭn tui lĕ. Ƀing Y Đương hă tui lĕ chủ tịch lĕ. Ƀing Y Tat hă tui lĕ phó chủ tịch anŭn. Ƀing Ma Tem hă tui ñu nao. Hă tui ƀuh lĕ ngă bruă asâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ƀing Y Thuyên hă ăn sĕ mơ̆. Ƀing đơ ƀing ngă bruă ƀă să kơ anŭn kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă ñu ngă kâo ƀuh abih yơh. Tơlơi ñu phát động, tơlơi ñu rŭ mơdŏng mơi anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo hrĕ, kâo čang lĕ, kâo čang mơdah đĭ. Kâo phát động lu mơ̆ ayŏng adơi. Anŭn kâo tiếp xúc kâo tê kâo mơdah đĭ. Čang tĕ mă kâo dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Ñu hơi mơ̆ brơi lĕ. Hơdră Yuan ngă lu mơta yơh. Ñu pơ̆ hăng dlông anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ hăng gŭp ti ngă, anai ñu mơdang đĭ, ñu ngă kơ ta, ăn sĕ mơ̆. Ñu čang krao, čang mơdjai ta, čang pơrai ta. Pơlĕ anŭn brơi ană tơčô ta anai. Ñu čang sĭ yơh, ôn sĭ yơh, sĭ yơh mơnŭ sĭ yơh. Ih ƀuh yơh, sĭ ƀơi Ả Rập Xê Út. Sĭ suan yơh. Pơdjai kơ, pơdih. Pơrai hĭ ayŏng adơi ta. Mơi kơ đuaĭ dơ̆ng lĕ. Mơi kơ kích động ta yơh, pơhmâo. Ƀu ƀuh dơ̆ng ta sa čô Yuan, ƀing Y Trương, hă anŭn thơ mlĕ đĭ. Ƀing Y Hoàng hă anŭn thơ, ƀing Y Thang hă anŭn thơ. Kơ ƀuh lĕ đĭ. Mă ană Jrai dơ̆ng mơi lĕ đĭ, ƀing mă ƀơi phơi lĕ đĭ kơ mơi kơ. Lĕ kơ mơi kơ kích động. Nhiều người đi nước Mỹ không có, ñu lĕ không có như thằng Nòn. Ih ƀuh gah tring kơ anŭn lĕ anŭn. Thằng Nòn này kích động rất nhiều. Ông này là đúng có tội là xử lý, ih ƀuh yơh, xử lý anŭn, kâo mă lŏn Hà Nội, kâo mă lŏn Sài Gòn dih, kâo krư̆ Yuan dih. Mơ̆, Yuan pơrai ayŏng adơi kâo, pơdjai met wa kâo, krư̆ ƀing đaŏ kâo. Mơ̆ đaŏ Ơi Adai anŭn mơ̆ soh. Tui anŭn čŏng khủng bố, tui anŭn mă lŏn Yuan, tui čŏng ñu rơ̆k, hăng mơi blah, hăng mơi ngă. Yuan ƀlŏr. Ană Jrai dơ̆ng mơ̆ asâo Yuan ngă, asâo Yuan ngă wĭt. Tơdang ta, kĕ tơdang ta, mơdjai tơdang ta, teo tơdang ta. Tơlơi anai kâo ƀuh, met wa ta, kơ ayŏng adơi ta. Kâo lĕ hling hlang yơh. Tơlơi anŭn ngă anŭn ƀu hmâo mơjang brơi kơ ƀôn sang ôh. Lŏn hmua ih djuh ta ih lăng ta lĕ anŭn. Yuan tui anŭn dŏ gak, tui dŏ kiăng mă, tui anŭn dŏ ngă kơ ană plơi pla ta mơ̆. Ta lĕ ngă công an, ngă chủ tịch, ngă phó chủ tịch. Ƀu hmâo mơjang brơi kơ ƀôn sang ôh, kâo ƀuh dŏ anŭn hrăm anŭn Covid-19 anŭn. Ngă kơm kă tơlơi ta mơ̆ lĕ Yuan đĭ dih prŏng brơi nao mơ̆, Yuan đĭ dih thut dih wai brơi nao mơ̆. Pơ ană Jrai kơ wĭt pơ hma. Đuaĭ wĭt, pơ đih wĭt pơ hma dih, pơ ƀôn sang kơ jơnă hma, đuaĭ wĭt pơ sang dih. Brơi blan anŭn đu anŭn abih anŭn ñu hơp kŏng anŭn kah. Anŭn kơ brơi nao. Pơ lĕ Yuan nao ih lĕ păk brơi tui mơ̆. Yuan ƀu djơ̆ Covid, Covid mơ̆ng Yuan anai anŭn, mơ̆ng Hà Nội ñu pia anai ayŏng adơi ƀôn sang. Jrai ta pă ñu nao mơ̆ hmâo Covid. Hmâo klin. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ gơ̆m dah đĭ. Đa djik kơ mơi kơ, đa lĕ kơ mơi kơ. Mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi tơmơ̆ mă lŏn Yuan, mơi tơmơ̆ krư̆ Yuan, mơi huĭ ôh. Mơi thơr nao yơh, mơdah nao yơh. Ih ƀuh đơ ƀôn sang ƀơi plơi pla tui anai. Jơ̆ng ñu, ih lĕ, koh kơ măt kơ. Ih ƀuh yơh koh đĕ drah. Tloh răt juôn, koh tloh răt kuai anai kơ mơnging anai yơh. Kơ mơ̆ ba prăk. Lĕ Yuan hĭ ƀu krư̆ tŭm thun anŭn. Ih ƀuh mơ̆n anŏ ƀôn ta ƀing ih mĭn hĭ gơ̆ mơ̆. Pơm čam pơm koh mă, tơdang gơ̆ mơ̆, mơjrao tao mơ̆ ai anŭn. Pơ gơ̆ phat kơđi tơdang gơ̆ anŭn. Krư̆ gơ̆ truh hĭ anai ka ƀu ƀĭ tơ. Ih ƀuh yơh, mơ̆ năm čô ƀing gơ̆. Lĕ sư Yuan tơ, 3 năm. Yuan anŭn pô jak anŭn, brơi mơsôl koh anŭn. Mơ̆ krư̆ čang Yuan 3 năm mơ̆. Pơ ƀing ih mĭn kơ anai, 6 năm, 7 năm. Ih ƀuh yơh. Jrai ta hmư̆ mơtam mĕ ama anŭn kiăng anŭn tui mơtam yơh. Hmư̆ hĭ Yuan lĕ anŭn kiăng ñu wơ̆t kiăng, kơ kiăng anŭn tui, krư̆ anŭn nao mơtam yơh. Ƀuh ôh, triă Yuan yang sat pơčut, tơtlon tơ anŭn lĕ anŭn. Yuan klin anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, brơi đuaĭ wĕh. Brơi anăm hưp ham kơ prăk ñu, anăm hưp ham kơ mah ñu. Anăm hưp ham kơ anăm ƀơ̆ng. Anŏ ƀơ̆ng ta yôm, anŏ ƀơ̆ng Yuan jrao kun soh lĕ ñu lah. Jrao khik khik soh. Ih ƀuh ƀơ̆ng anŏ Yuan. Ih lĕ ngộ độc, anŭn ngộ độc. Gơ̆ hăng jrao kun lah. Anŭn ta anŭn, dram gơnam ta, hăng pla trong ta, hăng djam ta, hlăt ƀơ̆ng. Ñu tŏ duah hlăt ƀơ̆ng dơ̆ng ñu ƀơ̆ng ñu. Djam Jrai ta dơ̆ng ñu ƀơ̆ng ñu. Tơlơi anai lĕ mơ̆ gơ̆ mơthơr đĭ, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ đuaĭ lĕ anŭn. Lĕ đa lĕ anŭn, lĕ kơ mơi gơ̆ anŭn mơ̆, lĕ mă, ngă mă. Ih thâo ngă mă ayŏng adơi ƀôn sang, ih mĭn dơ̆ng. Yua mơi gơ̆ lĕ ngă mă, mơ̆ gơ̆ thâo tlaih đuaĭ hrăm anai arăng dưi mơgang mơi, arăng dưi djru mơi. Djru anai, djru dŏ mơgang, ih anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ mơ̆ dŏ kơ Việt Nam tơ sui lĕ mơ̆ gơ̆ djai, arăng krư̆, arăng čih jrao kơ mơi gơ̆, yua ƀing ơi mơi gơ̆, ih ƀuh yua ơi mơi anai gơ̆. Anŏ, mă prŏng mă yui gơ̆, ơi vui gơ̆. Kơp tring gơ̆ kơp thâo ƀiă yơh, mă ană ƀôn phôm gơ̆ ih ƀuh yơh. Mă đuan ƀôn pôh gơ̆. Đơ tring gơ̆, ƀing khul gơ̆, ƀing tơpul gơ̆ thâo yơh. Ơi jual gơ̆ mrâo djai anai. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ brơi đĭ, đa ơi jual gơ̆ čuh tơlăng sŭk lah, công an đa lah. Hơi ka ƀu thâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ dŏ sang krư̆ mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ mơthơr, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Anŭn mơ̆ gơ̆ lĕ. Ƀing ih ngă soh Yuan čem brơi, hrơi nao hruh mì tôm Yuan brơi, hrơi Yuan brơi brơi, 10 prăk Yuan brơi. Mơak ih hơi lĕ, pơmơi gơ̆ ƀuh. Arăng ngă kơ ƀôn sang, arăng jăm pih ƀô̆ mơta hơi. Hĭ anai hơi mơ̆ djru brơi ƀôn sang. Yuan anai mă lŏn sat anŭn hơi ơ mơ̆, hơi kĭ mơ̆. Yuan phat đŏng hơi mơi rŭ mơdơ̆ng hơi mơi gơ̆, hơi lĕ pơjŏ Yuan mơ̆ hơi lĕ. Yuan anai mơ̆ mrâo anai lah mơ̆ng miền Bắc anai dih. Tơpin thun anai Yuan trŭn pơ krong pa tơ anŭn. Kâo ka tơƀuh sa čô Yuan anŭn lah. Ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng kâo đet dih. Truh kơ prŏng. Truh kơ prŏng tơtăm mơi anai kah, 90 anai kah, 92 anai kah ƀuh Yuan ayŏng adơi. Ih ƀuh lŏn anŏ. Kâo lĕ nao mơ̆ng ngă ƀar. Hơbĭn Yuan bồi thường, hơbĭn Yuan blơi. Hĭ anai kah ih lĕ ƀing Yuan nao mrâo anai Yuan lĕ blơi tơ anai, blơi tơ anŭn, blơi dih. Mơ̆ng ñu nao trŭn anŭn, hơdôm prăk ñu brơi kơ met wa ta. Ñu hơdôm tỉ, hơdôm rơbâo. Tơmâo prăk ôh. Yuan dŏ lip anŭn ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djŏp Jrai ƀe ta čang lŏn dŏ ƀu hmâo ta. Ñu mă prăk ƀôn sang ta đa đĭ dih mơ̆ anai đa ngă hmua dih anŭn. Ñu mă prăk anŭn bồi thường yơh lŏn ƀôn tu anŭn. Tơnŏ đing kơ čơ lơkăm anŭn. Čŏk kơ tơnăn anai ngă brơi ƀôn hlang đuaĭ tơnăn. Lŏn ƀôn hlang lơhưng tơnăn anai ngă lĕ. Lơhưng hĭ tơnăn ñu hơmut tơma anai dŏ nao ih ƀuh ñu ƀĭ hĭ anai ñu dŏ hơmut anai mơnăn. Yua mă plŏn anai wơ̆t anai lĕ ngă công an prŏng lĕ. Sĭ hĭ lŏn tơnăn yơh lĕ ƀut hĭ lĕ. Lĕ ngă bruă nhà nước lĕ thâo ƀuh drơi ai lŏn lĕ. Ngă ƀôn sang lĕ čơnơ̆n čơnơ̆n tam yơh. Đŭt net đŭt net tam yơh. Tui ayŏng ƀôn sang tui ƀuh. Hĭ anai anai ngă lĕ wĭt mơ̆ng anŭn lĕ trŭn nao. Tơlơi đuaĭ anai mơnăn ƀơ̆ng prăk, ană tơčô yơh, tơmâo prăk tơ. Biăn tơčô pơ sang hră dih anŭn, mă prăk tơčô dih anŭn. Đô blan mơ̆n lĕ tơčô ƀơ̆ng prăk anŭn, hrăm lŏk mơyao anŭn. Mơ̆ ƀuh prăk anŭn tơčô čang ƀơ̆ng đô prăk blan anŭn. Ñu yơh biăn yơh, čang mă prăk anŭn. Ih ƀuh yơh. Yuan pơmluk pơ pih. Ƀing hrăm ngă công an anŭn Yuan čih jrao. Ngă pơluang pơhưt, teo ĕ ƀôn sang. Ƀing ngă bruă anŭn pơsă lĕ. Arăng tlă jrao thik thik. Anŭn kơ mơ̆ anŏ hil, mơ̆ anŏ net kơ ƀôn sang. Arăng tlă anai jrao pơmhao tơpai, pơmhao ƀiă. Tlă anai jrao pơhưt. Anŭn kơ anai lĕ ƀôn sang ƀu mơ̆ anŏ soh lĕ tơnai tơnăn. Ƀu djơ̆ kơ tring kơ mơ̆ kơ. Kơ ƀing neh wa đa ayŏng adơi ƀôn sang anai jơnum anŭn mơ̆. Krê, Yuan ñu anai dŏ mă kiăm tao ta phă, đa dŏ ôn. Anai čăm anai koh, ƀơi anai krê anŭn, ƀơi anai phat anŭn, ƀơi anai tliang anŭn. Krê ƀing đaŏ kơ, krê jep kơ, ƀơi lŏn, ƀơi kŏ krông, sang anai sang adih. Ih ƀuh yơh, ƀing lŏn anŭn, mĭ bưp hơi lah, ih khôi hơi anŭn, ƀing ih grêu hơi anŭn. Arăng lĕ ngă bruă pơsă mdrŏng. Thâo dlăng plơi pla, thâo dlăng dliê tlô, thâo dlăng čư̆ seng. Hlô mơnơ̆ng lu, kem tao lu, čar yơh ih ƀuh. Ih dlăng pơ anŏ yơh anŏ đŏng wơ̆t, gah čar arăng. Hlô mơnơ̆ng arăng ƀrĭ ƀrĭ, hơbâo hơbăn. Tlan mrua pe arăng. Mơnuih mơnam arăng ăn sĕ mơ̆ rông anăk mơnuih arăng. Anai mơ̆, mơ̆ Yuan anai pơrai anăk plơi yơh. Mơ̆ Yuan pơrai met wa yơh. Mơ̆ Yuan anai Sĭ ayŏng adơi mơ̆ng anai pơ adih yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ng gơ̆m thơ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ abih bang brơi ƀing ih jưh mơdơi. Anŭn abih bang met wa khua mơduôn ta čar Mi, čar Prang. Mơ̆ pran jua sa ai rơbit, tơgŭ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm huĭ ôh. Đăm hmư̆ lĕ put Yuan ah, Yuan plư ta sui laih, lu laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo thơ đĭ, anai lŏ abih mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn. Laih anŭn ƀing tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ƀing lŏn tơyŭ anŭn. Čang kâo thâo lĕ lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh laih tơm tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta anŭn kâo lĕ tui anŭn. Laih anŭn ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta ăn sĕ mơ̆n. Tơm anŭn kâo lĕ tui anai ƀu thâo ƀuh, đơ mơ̆ hrơi kâo hrơi kâo ƀu thâo ƀuh anŭn bruă dră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta ƀing ih čŏp ñu kuai ñu. Ƀing ih mơdah hrơi, gưi hrơi kâo. Kâo mơdah đĭ, laih anŭn mơ̆ ayŏng adơi pơ anai mơ̆ tơlơi thâo, tơlơi ƀuh, ñu mơit nao pơ čar arăng lơgơi kơnơ̆ng kơnăk ƀing đại sứ ƀing pơgah UN anai dih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni lu abih bang.